dam cio hnga maw? 2026 July ni 23 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Maimun Ṭhabal ka si. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. PDF Zoland nih ZRA EC gate sakhan pakhat an kah i ZRA pathum an thi. Chinram Tedim peng chungah hrambung in kahdothlennak ah a cawlcang cuahmahmi Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland nih Tedim Kale lampi cung i a ummi SSPC ralkap kuttang ZRA EC gate sakhan pakhat luhhnawh in an kah i ZRA EC pathum an thih kong Tedim peng thawnglanghnak hrampi nih Lengmali Post ah an chim. July ni 21 khat zan suimilam 8 hrawng ah Tedim Kale lampi cung i a ummi Saimol khua le Dinlo khuakar ah SSPC ralkap kuttang Zomi Revolutionary Army ZRA EC nih umhmun an tuarnak gate sakhan pakhat cu Chin Brotherhood chungtel PDF Zoland nih luhhnawh in an kah caah pahnih kal kahdohnak a fak tiah theih a si. Tedim peng thawnglanghnak hrampi pakhat nih cun pahnih kal kahdohnak hi a sau tuk lo. Kahdohnak caan chungah ZRA EC pathum an thi i minung pakhat nih hliamhma fak ngai a tuar tiin kan theih tiah Lungmali Post ah a chim. Zomi Revolutionary Army ZRA EC hi hramhram in nawlngeihnak latu SSPC ralkap he a ṭangṭimi phu an si. A liamcia 2024 kum May ni 23 ah Chinram cozah ralkap hna nih an rak lak i CDF Tonzang nih kum hnih tluk ukhruainak an kalpinak Tonzang khuapi zong a luancia May ni 19 khan SSPC ralkap le an kuttang ZRA EC nih an lak ve ṭhan i ukhruainak an kalpi cuahmah tiah theih a si. Hmawbi ah Chin mino pakhat a tlau. Yangon ramṭhen Hmawbi khuapi ah sianginn kai liomi Chin mino pakhat a tlau kong a chungkhar hna sinin theih a si. A tlaumi Chin pa i hringtu a nu nih cun ka fapa Sui Thi Sai hi Hmawbi khuapi i a ummi Jesudaw pumpak sianginn in July ni 33 zanlei sang ah khan inn ah a rak ṭin. Cu ni zanlei sang ah cun a sianginn kainak hmun ah a kal ṭhan i sianginn a phan ti lo. A tlaunak hi zarhkhat leng a si cang i kan pehtlai kho ti lo. Yangon khuapi Myochogong lei i a umnak inn in Hmawbi khuapi i a ummi Jesudaw pumpak sianginn i a kal lioah a tlau hi a si. Cucaah a rannak in kan hmuh ṭhan khawh nakhnga mizapi bawmh kan in hal ko hna. Amah a hmumi le a konglam hngalmi nan um ahcun phone number 0944200253 le 09777 639342 ah nan kan pehtlaihnak lai kan in nawl hna tiah bawmh an hal hi a si. New Delhi khuapi ah siangngakchia nih duhlonak an langhtermi kan lungtling tiah Mizoram zongah siangngakchia a thong leng nih duhlonak an langhter ve. New Delhi buainak ah hin Chin ralzaam i tel ve lo ding in CRC New Delhi nih an thanh. India ram New Delhi khuapi ah siangngakchia le mino hna nih duhlonak an langhtermi le Sonam Wangchuk cawlcanghnak cu kan lungtling i kan dirkamh hna tiin nizan July 22 ah Mizoram ramkulh Aizawl khuapi Vanlaka pawl hmai ah Mizoram siangngakchia a thong leng nih duhlonak an langhter ve kong theih a si. New Delhi khualipi Central Mantra ah Congress Janata Party CJP le All India Student Federation AISF nih atu lio i duhlonak an langhtermi hnatlakpinak le Sonam Wangchuk nih rawl ulh in duhlonak a langhtermi cu thazaang peknak caah atu bantuk in duhlonak an langhter ve hi a si tiah Mizoram siangngakchia nih an chim. New Delhi khuapi ah siangngakchia hna nih duhlonak an langhternak a ruang bik cu a luancia May thla chungah an tuahmi National Eligibility cum Entrance Test NEET camipuai ah chuak dingmi question khuazutmi he aa pehtlai. Camipuai an tuah dih hnu ah khan an question a zut ruangah tiin a thar in an phurter ṭhan hna ruangah amah tein nunnak aa lami siangngakchia zong an um tiah India thawngzamhnak nih an chim. Cucaah ramkomh fimcawnnak vuanci Dharmendra Pradhan nih hi kong ah hin ṭuanvo a lak i a rian a chuahtak nakhnga siangngakchia le mino hna nih lamzawh in duhlonak an langhter hi a si. Siangngakchia hna cawlcanghnak dirkamnak ca tiin June ni 28 ni thawk in rawl in duhlonak a langhtertu Sonam Wangchuk cu rawl a ei ti lonak ni 20 a si cang i July ni 18 ah khan palik nih hramhram in sizung ah an kalpi nain pehzulh in rawl a ulh tiah theih a si. New Delhi khuapi ah siangngakchia le mino hna nih duhlonak an langhternak cu a fak chin lengmang i July ni 20 ni zongah khan mino a thong leng nih pehzulh in lam an zawh i duhlonak an langhter ruangah palik nih an kham hna i pahnih kar buaibainak a fah ngai caah hliamhma tuarmi an tam ngai tiah India thawngzamhnak nih an thenhmi in theih a si. Siangngakchia hna nih atu bantuk in duhlonak an langhtermi a dirkamhtu Rahul Gandhi zong nih New Delhi khuapi i Prime Minister Narendra Modi inn hmai ah Prime Minister Narendra Modi nih a rian a chuahtak nakhnga a ṭhut bu in duhlonak a langhter i nawlnak a tuah ruangah palik nih an tlaih tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in Chin Refugee Committee New Delhi zong nih cathanh an chuah ve i Chin ralzaam hna cu New Delhi khuapi i duhlonak langhternak hmun a bu in umnak, lamzawhnak asiloah mizapi he aa pehtlaimi cawlcanghnak ah kan i tel lo ding a si. Hi bantuk kong ah timhtuahnak, dirkamh in thapeknak le cu bantuk he aa pehtlaimi thil tuah bak lo ding in upatnak he kan in nawl hna. Kannih cu ralzaam le dornak a sakmi kan si caah India phunglam le zulhphung cu kan upat kan zulh a hau i kan himnak le phunglam he aa pehtlaimi hnorsuannak hna lo buainak hi kan hrial a hau i ralring tein ṭhutdir kan hau tiah an langhter. Kale khuapi Eima Gate ah SSPC ralkap nih CDM tuahmi an check hna i an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kale sianghleiruun hmai i a ummi Eima Gate ah SSPC ralkap le an kuttang palik pawl nih chekhlatnak an tuah i SSPC ralkap uknak ṭhalo duh lo ruangah CDM a tuahmi hna chungin an hmuhmi hna paoh an tlaih hna kong tualchung mi nih nizan ah an chim. July ni 18 zongah khan Kale khuapi in Chinram lei ah tlun aa thawhmi pa pakhat cu CDM tuahmi a si caah SSPC ralkap le an kuttang palik pawl nih an tlaih tiah theih a si. Eimal Gate a palmi tualchung mi hna cu biatak tein an check hna. Anmah SSPC ralkap nih Blacklist cazin an tuahmi le an National Registration Card NRC hmapungtin number an check hna hi a si. CDM a tuahmi pa pakhat zong an tlaih tiah thil sining a hngalmi pakhat nih Zalen ah a chim. Chinram in Kalaymyo ah a lutmi khualtlawng hna cu SSPC ralkap le an kuttang palik pawl nih an gate ah an hmapungtin le an phone hi biapi in an check hna tiah theih a si. Zung he aa hlat cang i immigration zung i minchiatnak cazin blacklist ah an min cazin aa telmi cozah rianṭuan hna nih nan min cazin hnawh ṭhan nan duh ahcun mah le rianṭuannak zung cio ah nan sok khawh tiah SSPC ralkap lei in chimnak nawlngeitu Daw Khin Khin Su nih June ni 30 ah a rak chim. Taṭho peng kahdohnak ah SSPC ralkap panga an thi. SSPC ralkap nih tualchung mi hna inn le mawṭaw pawl an khangh. Mon ramkulh Taṭhong peng chungah rallam sial in a lutmi SSPC ralkap pawl le Karen National Liberation Army KNLA ṭangṭi phu hna karah kahdohnak voihnih a chuak i SSPC ralkap panga an thi pinah minung pakua nih hliamhma an tuar kong Karen National Union KNU nih nizan July 22 ah an thanh. July ninga zinglei suimilam pasarih le cheu hrawng ah Khalaya pariat in SSPC ralkap pawl an kuttang Pyusawṭhi pawl le number 314 Miakpi Battalion in SSPC ralkap pawl tiin an dihlak fonh thazaang 100 leng cu Taṭhong peng chungah rallam sial in an lut i Tatukong khua le Cece khuakar an phak ah KNLA ṭangṭi phu nih a voikhatnak an kah hna. Cu hnu ah a thaizing July ni ruk chun suimilam 2 hrawng ah KNLA ṭangṭi phu nih cun a voihnihnak an kah ṭhan hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap lei in minung panga hmunril ah an thi i minung pakua nih hliamhma an tuar nain KNLA ṭangṭi hna cu an him. Kahdohnak a dih hnu ah SSPC ralkap nih Thailand ram lei in thilri a rak phurmi tualchungmi hna mawṭaw pawl cu hramhram in an chuh hna i thilphur mawṭaw pahnih le thilri an phurmi zeimawzat an khanghpiak hna pinah a pawngkam i a ummi tualchungmi hna umnak inn paruk zong an khanghpiak hna. SSPC ralkap pawl nih cun thilphur mawṭaw khaltu minung pakhat le Tatukong khuami Khunṭha U zong a ruang um loin an tlaih hna i an thlah rih hna lo tiah Karen National Union KNU nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Mepeng ah SSPC ralkap nih duhpaoh in hriamngan an kah i tualchungmi pahnih an thi. Magway ramṭhen Mepeng chungah rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kah ruangah Tuapu khuami pahnih an nunnak a liam kong Mepeng hrambunh thawngzamhnak nih an thanh. Nizan July 22 zing ah Mepeng chungah rallam a sial i Timah khua ah umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl nih 12 mm hriamngan pawl duhpaoh in an kah ruangah sualnak ngei lo Lupu khuami pahnih an nunnak a liam. Cu hnu ah Timah khua tualchungmi hna umnak inn cheukhat cu SSPC ralkap nih an khangh i pehzulh in rallam an sial ruangah tualchungmi hna ralring tein um a herh tiah Mepeng hrambunh thawngzamhnak nih an langhter. Atu i rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih hin July ni 19 zongah khan Kulak khuapawng ah kum 50 upa tualchungmi pa pakhat an tlaih hnu ah an thah. Cu bantuk ṭhiam in Kanchang khua le Kanyo khua zong pehzulh in an luhhnawh i tualchungmi hna umnak inn cheukhat an khanghpiak hna pinah sualnak ngei lo tualchungmi Pu Shwe Min zong an tlaih i an thah tiah theih a si. Malaysia ah Myanmar rammi anmah le mah kar ah thahnawnnak a chuak. Lainawng nupa Maung Maung taza an cuai lio. Malaysia ram Selangor ramkulh Klang khuapi i a ummi biaceihzung ah Myanmar rammi Maung Maung nih a dang Myanmar rammi pa pakhat a thah ruangah taza an cuai lio kong Malaysia thawngzamhnak nih an thanh. Malaysia biaceihzung ah lainawnnak case in taza an cuai liomi pa hi Myanmar rammi Maung Maung kum 32 a si i July ni 21 ah Klang khuapi biaceihzung ah chimhhlatnak an tuah tiah theih a si. Biaceihzung nih sual an phawtmi cu Myanmar holh in holhlettu nih a relpiak i lainawngtu Maung Maung nih cun theihfian kong a lung a suk nain a sual ko tiah a sualnak a phuanmi tu cu hmuh ding a um lo tiah Malaysia thawngzamhnak nih an langhter. Myanmar rammi Maung Maung nih hin a luancia July ni nga Zan suimilam pakua le cheu in 10 kar ah khan Kawtkalang khuapi kampung Kenya Telebong i a ummi Jalan Kenya lampi ah Myanmar rammi Ko Myo Tan Nai a thah tiah theih a si. Lainawngtu Myanmar rammi Mau Mau hi dantatnak upadi dang 302 ning in bia an ceih liopi a si i thihdan asiloah kum 30 in 40 kar thongthlak ding le a tlawm bik phungfek in voi 12 tuk ding in bia an khiahpiak khawhmi a si. Lainawngtu Mau Mau nih hin Shini zong aa hlan lo. A ra laimi September ni 15 ah khin pehzulh in zung ah an chuahpi ṭhan te lai tiah Malaysia thawngzamhnak nih cun an chim. Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Lungmali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar kan i ton ṭhan hna lai.